Bah, triste, me mestra. Ni mes ket bet amz er da lenn an telegram, c'hoaz. A kousgoude erru an nos. Avid dese. Ma an eus den e bet mar o deus bro plistin. Bon, ma gwell a ze, hein, gwell a ze. Football, an raz e blij din. Potret plistin de skol da dare, a en ep tre gastel. A reze zo nul, ha. Nul, nul, nul. Oh là là. Zelta, 6 eur anter deus an noz, an emañ ket erru. Soazik ir ger, c'hoaz. Me, pelec'h e chomet da ruz a dare. Marad e chomet da lostenni, en ur stal diliat bennak. Ya, on eus ni ran emet frik a tout var ar handi me. Oh ya, ar merc'hed beferet stag ane gant ur gorden. Ya. N'emañ ket er ger, c'hoaz. A koulskoude, erru en eur bremañ da ficha koan. Bon, ben, redet din neus e mont da gerrat patates da bellet. Mes an eus den a bet er ger, ba, gwell a ze ur vesson. Me zo karga do baram ur gomission dival o melater. A ma velo me gaze, ne gredin ket lara de, hein? Penoz lara de, on ebet laha divrek. Laha divrek e soazig los da ha. Laha gvar an ent. War patates ma zo braz o daon e domaine. Evel beter a bezet. Zelta, c'hwi a se chakez? Non ken an drompat. Amañ emañ ti intan soazig los da har? Ben, en an drompet oc'h deus an anter. Amañ ti soazik, gwire, met non ket dintan. Non ket dintan tamm ebet. Gwire c'hwi eo oc'h bet dimeat gant soazig los da har. On bet dimeet? Met dimeet on atav? Ba ya, non ket divorcet? Oh non, soazig ne oa ket ar plar da divorcie vese. Enfin, non, navat. Setu... Azeta, Jacques, azeta. Azeta mar plij. Setu on deud bete gamañ... Plijadur a radin nour dot da vele da hanon. Neuzet a vian am ar a plijadur der. Ne jomo kere zambat vas perat. Car me ve kontant par an plijadur d'an dut. Bah, me evit se emañ an dut war an douar, evit ober plijadur, a rent a servi. Ja, met va commission ne ket ezat da zisplegar. Ma teze he andra hag a zepan de soazik? Ben, n'emañ ket er ger. Non, n'emañ ket aze, met bon, n'emañ ket pel ken sur a walc'h. Ma... Ja... Bet, ma teze, e helfem eva ar chopinat. Ja. Ma, trinkom bremañ, trinkom da yerhet soazik. Allez. Non ket sur, eve fe rediveat bateze da drink avet soazik. Diveat? Men ne ket da izor, c'hoaz? Hag evel ben avaret e galek, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ja, bet non ket sur ave fe an drama bien faire evit soazik. Oh, met, krogont da gaout ir o koz, ha. Ane gompren an appel na lost. Me petrak pe c'hoant da lare din di war ben soazik.
Ne oa ket didache e boutou, pa et kouit deus ar gêr e bremañ. Didache? Didache i boutou? Et bremañ ne vez ket laket tachou ken war ar bouteiller? Ben, justement, zeniz o koz dan dud da gweia a vijou. Io, zo chomat reo gwen war a parkeier e pad an de. Hag a nent a oa deud da ve a risklus e ben an noz. C'est... A petra an se? Kouet ve fe bet ar hinoeg a se? Ben, an troad klei a zo riskat digenta. Hag I horf a zo e da eul a vese e be kouet. An eo a den ebet evit zevel an ein iza? Geo, men ne chom e ket en iza ken. Met daon e do main e met be a laket an ei da ze an se? Da zia. Da zia. Ja, men ne chom e ket gweloch. A ben nehe oa tremene de hamion. Hag emañ an eo a rojou. Rojou? Met pep kamion ne ve rojou? Ya, petra man ve fe eval deus an tank. A gode? Ben, ur hamion ne ket en dra dangerus, hein. Met a rojou a pouner. A soazik. Ne gleek e be a gwell gal a di horf. Penaos? Et a rojou warni? A plade di horf? Pa oan e gavad ur medesin an eo a larat neus ket eom na kachedou, na suppositorio. Kasat deus an eid an ospital, met ne vo ket alc'het. Vo ket dalhet? Met am lambrou da betra? Daoust hag ne ket en ospital emañ plas ar reglazet? Geo, keit am aven beo. Pas goude. Penaos? Oan peur da lare din ne ket beo ken? Mar o en euse? Pa e c'hwi a peur larat en mar o soazik, ne ket me meus digasa da helou der. C'est gret va homision gant en ben a fin. Allez, ken a vo a henta. O set ya se an tol me lar der. Hag a greiz tout. Mais neuze, ne daio ket soazik di c'hoant? Met beien meus ri a batates, neuze? Bon, ben, peus a meus d'ober e laket an evar an tamm. A keit am ave fon e poaha, e ben mo amzer da zonjel, petra rin bremañ, pa rondat da veer in tamm. Ar pezh bihan mañ so bet skrivet gant Maria Prat deus l'an ur.